amen. Ya tuzoja mu ijuru, tuzoja mu ijuru ry'Imana. Abatabizi kuko tubaye tuja mu ijuru, dutangaje itangazo ryo kuvuga ngo ijuru rirahari kandi n'abarikorera bazorishaho. Nimuze tuje mu ijuru. Naho mu isi ni ku rugamba turarasana. Satani n'abakozi bayo nienda kuri uno munsi simba nkiriho, ariko ndacariho. Ahari wenda naratekereje, ndatekereza ndicara nino minsi mutaza munda nsenga, nakaza ntekereza wa Mana uko abandi bazabasengera bagakira, jewe ni ariko ntekereza ko ijuru harimo izikora ibyo ishatse mugaca ubuzima bwanjye sinari nzi uko nshatse nk'abandi, ngiye kubaka nk'abandi. Ariko Satani ni umwanzi w'ibyiza. Narabitahuye ndabati Mana ngiye guhangana na Satani, nzamenye ko uri Imana izi ko Mana uzanyiyereke nkubone n'amaso yaje. Ndashima abantu bansengeye kandi mukomeze musenge ndasha ni mu rugamba, ariko nzi kuko nzarutsinda. Ijuru hari Imana izikora mu gihe cyayo, mu ijuru hari Imana izivuga bikaba, mu ijuru hari Imana izitegeka bikemera. Ahari wenda bino nabifashe nk'ishuri, singifashe nk'indwara, mbifashe nk'ishuri. Navyo ati ishuri nirangira nzavuga ubuhamya, nzayikorera kuzogeza mpfuye bashizeho igitaka. Nzayikorera kuzogeza ngiye mu mva bashizeho igitaka. Imana ya Isiraheli ndabizi uko izonkora imirimo n'ibitangaza, kandi muzabibona. Sinzi umuhanuzi, sinza neza, ariko nabwiye Imana tiwa Mana ya Isiraheli uzonkura kino ukorere vuga imirimo yawe. No kuba ubu nyine ndiho ngenda n'amaguru yanje, ngifite uriya mwana wanje. Ahari wenda ubu ngubu mufashe nk'ishuri rigiye kurangira.
abari muri iryo shuri abari mu mashuri mukomeze mwige sinari nzi uko mu buzima bwanje nogwara ari indwara ngereho naribajije ndibaza se w'amata kuko abandi niki nakoze niki nacumuye nibaza byinshi tekereza byinshi ndabasema kuko abandi bazabasengera bagakira jewe niki nakoze ariko natekereje kuko ngo ijuru ari Imana ishoboye byose kandi zikora ibyo ishatse mu gihe cyayo. Imana yese izoyikora. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tupe Bwana utukufu. Amen. Amen. Ndashima Imana kuko yateranye. Yego. Imana yamuhaye guterana ihabwe icyubahiro. Amen. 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 Mu ijuru hari Imana. Yego. Ikora imirimo n'ibitangaza. Amen. Muririmbyi narababwiye ngo yaravuze ngo kulala na kulamuka izabitidete. Kuryama no kuzuka ntabwo ari akamenyero, n'imbaraga z'Imana. Imana iduhaye guhagarara hano. Amen. Amen. Tukaba duhagaze muri ino shusho no muri ino foto. Imana ibikoze ihabwe icyubahiro. Amen. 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 Ndanezerewe. Amen. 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 Tukiri kumwe na Eliya na nyina, icyubahiro kibe cy'Imana. Amen. Amen. Ariko ntuzayiramya hasi nyara ariko oya hari umunsi. Amen. Amen. Je naje guterana ariko sinari nzi ko baje guterana. Amen. Amen. Ariko kwisanga muri iyi shusho n'agaciro mbishimiye Imana. Amen. Muri iyi yarayimsa aravuga ngo nzahora mbihamya kuko uri umukisa iteka ryose. Amen. Tuhamije Yesu kuko akoze imirimo n'ibitangaza. Duhagaze mu nzu hano hitiriwe izina rye, tuhagaze ku muguru yacu ane, tuhaye dushima izina ryayo. Uno munsi wa none tukaba dutangije umwaka hano kuri podium. Amen. Icyubahiro cy'Imana. Amen. Ariko ndanezerewe. Mana we ngwaye icyubahiro, ngwaye icyubahiro Mana, ngwaye icyubahiro Yesu. Hallelujah, yes. Hey. Hallelujah, hallelujah. Hey. Mana we. Asante Yesu we. Amen. Amen. Uwo Yesu uri mu ijuru uzumva amashimwe y'abantu, yumve rino shimwe rya Kamariza nanganire bahagaze hano. Amen. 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 Ya. Tuzoja mu ijuru. Tuzoja mu ijuru ry'Imana. Abatabizi kuko twaye tuja mu ijuru. Dutangaje itangazo ryo kuvuga ngo ijuru rirahari kandi n'abarikorera bazorisha. Nimuze tuje mu ijuru. Naho mwisi ni ku rugamba turarasana. Intwaro dukoresha gusa ngo izacu nziza zihusha. Hallelujah. Amen. Intwaro dukoresha
izacu rwari wasimu kosi la venikeri totabula habunas nalo da vergeri. Amen. Nano mitama wima. Ayi haleluya Yesu. Iminsi yari myinshi uzaguterana kaza ndijenye kandi mfite uwo nanje twoshorerana tukaza tukagerana no ku rusengero basi tugatandukana tugeze hariya ku muryango. Amen. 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 Kara gahungu kanje kari kagize iminsi katabona rino kanisa katabona katumva na sente nubwo kakiri gatoya ariko baravuze ngo mutoze ngo akiri mutoya ngo azarinda saza ngo atarayiva iyo nzira hari ibyo katari ko kumva ariko kuno munsi wa none nako gahagaze hano kakagira icyo kumva imbere y'Imana. Imana ibikoze ihabwa icyubahiro. Amen. Data turamushimiye kandi tuzokomeza tumushime. Amen. Murakoze. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Hallelujah. Ko mutikiriza. Yesu ashimwe. Amen. Reka dusome hano muri Zaburi ya 95. Haravuga ngo nimushimire Uwiteka mumuvugirize impundu gitare cy'agakiza kacu. Hepfo haravuga ngo tuje mu maso ye mumushime mumuvugirize impundu n'indirimbo ze. Namanuka hepfo haravuga ngo nuko Uwiteka ari Imana ikomeye, n'umwami ukomeye usumba ibigirwamana byose. Haleluya. Amen. Hepfo haravuga ngo ikuzimu mama Kamariza, ikuzimu niyo ngo hari mu maboko hayo. Mu kuzimu umuntu azapfa agasubira kamukura hariya, agasubira kamuzana, agasubira kabana n'abana. Haleluya. Amen. Azza